kohe ette jooksu peale. Sealt tuleb Lioti välja ja sealt tuleb 4-0 FC Florale. 4-0 Sakaria Beglarishvili ja nii kiire, et see tuligi nüüd jälle Lioti ka esimesed triibulised kirjas ning ei tule midagi teha siin. Siin oli Saka juba jõudnud siia paarkümmend meetrit siin vaatis mängijate alas. Ja läheb hoopis löögile, Saka ei ole pärava. Millest me räägime? Võtke välja. õige vahetus Jürgen Ennelt ikkagi Saka väljakule jätta ja tuua välja hoopis Sanja Dmitrijev, aga 70 minutil vapustab värav kohe. 20 sekundit läks mööda sellest, et Saka oleks olnud platsi kõrval ja pikk. Tundub, et võtab Poomsele endale, Pooms söödab Kamsile, Kams jätkab Sakale, Saka lööb ja milline värav. Milline kombinatsioon ja milline värav tõesti. Ei suudeta seda grusiini siin neutraliseerida. Suurepärane kombin ja alla nurka ära Richard Alandil ei ole mitte midagi teha. Siis kui tema seal Flora trennis oli, siis sellised asju ei harjutatud. Praegu näitab vähemalt lootuse märke välja. Eelmisel aastal paaris kohas oli siuke tunne, et kas üldse midagi. Vabandust, Henri Järvelaid veel ja kas nüüd me nägime esimest väravat, kus ei ole Sakaria Beglarishvili kättmängus. Mulle tundub nii. Seitse väravat on Saka läbi siit kuidagi tulnud, aga nüüd võtab Järvelaid ise ette ja lööb ära. Kellelegi söögib, söödupunkt läheb, aga kindlasti mitte grusiini. Vile kõlanud. Gerd Kams ja tõlta! Ja see, mis eelmisel kahel korral oli... Siis jah, olite täna üks aktiivselt mõhi, eriti teisel poolel. Palju saab otsite, kui siit tulevad käärid ja siit tuleb lepikult nüüd see, mis mõned minutid tagasi jäi löömata, nii et kui ta siin ühed käärid jäi... Nüüdte, kui lastakse niimoodi nii vabalt tulla, tuleb karistusala jooneni välja, tuleb karistusalassegi välja, siis kadus tasakaal. Nüüd siit lööb Beglarishvili ja paneb sellise maasika veel. Siia mängu lõppu Sakaria Beglarishvili otse risti ja mis nii viga. Liivak on seal küll pikali. On Lepik olemas. Ja Lepiku pea peale tuleb ka. Lepik lõpp posti ja sealt see pall läheb sisse. Ning Loora asub 1-0 juhtima. Mark-Anders Lepik peaga posti võrkest ja ilusti. Loora õnneks kukub sisse see pall. Lepiku kolmas. Beglarishvili annab taha nurka. Oi! Saab ka sealt lüüa. Sakaria Beglarishvili meistriklass ja nüüd on see mäng vist tehtud. 3-1 88. minutil. Saka keerutab taha risti. Kams. Ja Zennedus tuleb ja ohtlikult värava ette. Beglarishvili ja esimene olemas. Hooja 20. värav tuleb peaga. 16. minut ja Saka Beglarishvili 1-0. Ja suured söödumeistrid ja väravalöö ja väljakumängijaga kaitses. Nüüd saab palliku hästi kätte. Ja keerab vasaku peale ja taha nurka! Ohohoho! Rauno Allikult Tõni ja Kaunitar! 3-0! Ja see on selline ehe Rauno Alliku. Poom läheb küll eemale. Kams lööb üle müri ja neljas! Ja veel üks kaunis värav ja Gerd Kams jõu aja teine tabamus. Mõlemad on tulnud karistatöökidest. Ja pane, kui pall läheb auti või väravasse või et kas... Kus see võite väga pikk soolo juba ja tuleb siin aimi ja Martin Kuusevit 38. minutil. Pani siit korraliku 50 meetrit maa, siis keskele ja Maxim Kuusev virutab sellise värava. Torga ja Markus Poom. Nüüd ruumi keskelt minna on. Vasakul pool siin jaksiga olemas. Poom ise tahab löögile minna. Oi, ja siit tuleb ja siit vajutatakse. 7-2. Siit mängus ikka korralik selline assortiikarp on see mäng olnud igale maid. Ainsalu sööti jõuab Sorgani. Sorgal on nüüd löögi koht ka. Tuleb löök ja on 2-0. 31. minutil lööb Erik Sorga oma Premium Liiga hooaja 8. värava. FC Flora on siin kiirelt asunud 2-0 juhtima. 31. minutil Erik Sorga peaaegu jõudmas.
Nüüd tagasi Poomile, kaval Chipsin on ära vette ja on olemas 3-0 34. minutil. Maksim Kuusev lööb selle värava ja no see sööt Markus Poomilt suurepärane. Raske on midagi muud öelda.